endikholisiweyo kuye mna Thixo. Mna ndinguThixo, ndikholisiwe nguye. Ndizibonile zonke izinto zisenzeka ebomini bakhe, kodwa mna ndinguThixo, ndikholisiwe nguye. Therefore ke xa ndikholisiweyo nguye mna njengoThixo, kumele uba nimve nina, ngoba mna kuqala njengoThixo ndikholisiwe nguye. Unyana lo utsho uCamsholo xa sawuthandaza, uthi uCamsholo bezininzi izinto ziqhubeka apha ebomini balo mfo xa sawuthandaza mfo kaMalkazi. Uthi kuthe ukuza kwakhe kweli lizwe kwagundisa amadoda athanda izitulo, kwagundisa amadoda athanda izixhobo, akonwaba. Kodwa uThixo emveni koba ezilelendisile lo mfo, kwalila uRaheli elile loonyana bakhe ngenxa yokulendisa kwalo mfo. Kanti ngoba elendisa nje mfuthu, kukho abantu abafizitwe siphi ngaye. Babulala abantwana bakaRaheli becinga ngoba babulala yena. Ndathi uDisemba ndikhodi noma ku-N2 xa ndigqitha apha eBhayi, ndagqitha ecaleni komnye umzi kukho i-ambulance. I-ambulance ke ayithathi bantu barayithi, ithatha abantu abagulayo. Ndayiqwalasela yothusa ke i-ambulance msuthu. Xa ndigqitha kanti no, akukho mntu ugulayo, qha konakele i-ambulance. I-ambulance le irhuqa izigulane, kufikela lithuba loba konakele yona, kuserviswa yona. Xa uqala ke unaka, masizeni ngaphambili sizoserviswa. Kuyadingeka kwezi izinto suthu, kwezinye iimeko eziphila kuzo xa uqala unyaka, funa kube absent but present. Xa uqala unyaka kaMsholo, abantu bathatha imana ngawe ibe ngathi awukho, kanti ukhona, absent but present. Oletheba asithandazeni sonke mama.